Karibu Mwami, mu mwoyo kwanje. Karibu Mwami, mu mwoyo. Orio muno omulirisi wanje, hosi paho banoli, ndakhushesie Omwami Yesu yetsomibwe. Amera kanje nesie Apostle Robinson Anguba, nendi omwimeri wa Kabuvit Pastors Network. Kabuvit Pastors Network khureranga abakambi bosi behalala khurula mu tsicounty tsiefwe tsirano. Na khunyolanga obuyangu buno khulwa khurera likhuwa lia Nyasaye mu TV yefwe ya Western Nyota TV. Washanje hosi paho banoli, ndenya obukule obuyangu bubwo okhurula saa 1 ni asubuhi mpaka saa 1:30 mabwibwi asubuhi. Wulirisia likhuwa lia Nyasaye, mana Nyasaye yetsa khuchenda mubulamu bubwo. Olachweya tawe, Nyasaye abe ninawe. Orio muno khulwa khumbulirisia. Western Nyota TV. Ano niwo. Mwami, mu mwoyo kwanje, karibu Mwami. Washanje, Omwami Yesu yetsomibwe. Emanyire mbu Nyasaye akhakhulinda na oli nende ebise bilayi biokhuwulirisia likhuwa lilie libola lilio mubulamu bubwo. Na ndikombanga umbesie tsidakika tsinditi, embe nenyala okhusungana ninawe hosi paba noli mutsingongo tsiefwe tsie Buluya, nende abanyolanga omwoyo kuno, aundi oli Uganda, aundi orechere khu Facebook, nomba oli khu YouTube. Ndenya umbesie amarwi koko, mana mubise bititi Nyasaye alasungana ninawe. Owashanje noba nonyola likhuwa lino, ndenyanga ekhwitsusie mbu inamba ibetsanga khu TV iyo, wenyanga amasayo, wenyanga khusala ninawe, wenyanga omanyirisie tsinjira tsia Omwami, ndenyanga obukule inamba iyo mana okhupire esimu, khube abanyala embe nenyala okhusaya ninawe, mana Nyasaye yetse okhukalukhasia obulamu bubwo. Na washanje, ndenya obukule obuyangu buno, mana omanyirisie mbu Nyasaye alabetsa narumanga abarumishi bebe mu studio muno, abarumanga nende lichomo, mbu obulamu bube bunyala khukalukhana. Kholabukula tsa likhuwa lino libe lia kawaida tawe, bukula likhuwa nende obusiro, mana ometemwo, obe nomanyirisie mbu Nyasaye arumananga mu studio muno nende kusudi shira obulamu bubwo. Kho enzitsanga khurera likhuwa lia Omwami Nyasaye akhweresie obuyangu buno khubirira mu TV yefwe indayi ya Western Nyota, nemanyire Nyasaye alakalukhasia obulamu bubwo. Na neshiri khurera likhuwa lia Nyasaye tawe, mbesie obuyangu butiti, mana esaye halala ninawe, mulira Yesu Kristo. Nabwene Omwami Nyasaye Papa, olonga likulu nende eshialo, ndetsanga omuwulirisi wanje emikhono chichio, nekhusaya Omwami, lwa khutsia okhuwulirisia likhuwa lirio, kalukhasia emioyo chiefwe, mana Omwami okhutirekho nende omukhono kukwo. Likhuwa lino Omwami ni imwo, enzitsanga okhumitsa, mana ikhole ekasi mubulamu bwa abana bobo. Esaba kano nesubire mulira Yesu Kristo, Omwami wefwe. Amina. Washanje, ndenyanga khusungane ninawe inyanga ino, lichomo liefwe litsa khurula mushitabu shia Abakorintho ba mberi, omuliango kwa mberi, olunyali olutiti lwa 18. Indakano ibolanga iri, okhuba likhuwa ero liomusalaba neliobusiru khubenabo abatibanga, neliobusiru khubenabo abatibanga. Ne khwifwe, yoli Omukristayo, wahonibwa, wayanza Nyasaye, lano wire habwene ali obole na, ne khwifwe abahonibwe, nomba abahonibwa, nilio obunyali bwa Nyasaye. Ndikomba washanje, esungane ninawe nyanga ino khumurwe nomba lichomo, omusalaba okwa Yesu. Omusalaba okwa Yesu Kristo. Washenje, lekha enchache mana ekhumanyie mbu omusalaba okwa Yesu Kristo kwali mumupango okwa Nyasaye okhurula mubuchachiro. Lweshialo shiachaka, omusalaba kwa Yesu kwali mumupango okwa Nyasaye. Na emanyirekho lano buno khutsitsanga khwenjera mu holiday tsia Good Friday nende Easter Monday, abandu batsa khusherekea okhufwa khwa Yesu nende okhulamukha khwo Mwami Yesu Kristo. Lakini okhula khukhumanyie washanje mbu okhufwa khwa Yesu khumusalaba khwali khwa maana khubulamu bubwo. Okhufwa khwa Yesu khumusalaba, Nyasaye mwene yali yapanga okhurula mubuchachiro mbu omusalaba kuno kulibao, mana Yesu alibambwa khulwa ebionono bibio. Nako kachira esome amakhuba malayi kano, indakano ibolanga mbu obujumbe buno oburerwa nende amakhuba komusalaba bufwana shingana obulali nende maana sana tawe khubene abo abatibanga. Na bufwana shingana omwandichi abolanga mbu okhuba likhuwa elo liomusalaba nilio obusiru khubene abo abatibanga, ne khufwe abahonibwa, nomba abahonibungwa, nilio obunyali bwa Nyasaye. Washanje, ndenya enjache nawe mane khumanyisie mbu khuli nende tsingufu khumusalaba kwa Yesu Kristo. Khuli nende amani nende tsingufu khumusalaba kwa Yesu Kristo. Lwakhuba khusherekea nomba khulola ekasi ya Yesu yakhola khumusalaba, ndenya khumanye epoint yokhuranga mbu noba wenyanga Nyasaye akhweresie amani, noba wenyanga Nyasaye akhwesie tsingufu, noba wenyanga Nyasaye akhuchingule hoba noli, noba wenyanga Nyasaye akhole eshindu eshiyakha mubulamu bubwo, okhula wiyame washanje tsingufu etsinyolekhanga khumusalaba kwa Yesu Kristo. Indakano ibolanga mbu balia abatibanga habari tsino nobusiru, ne obujumbe bulali nende maana khubo tawe. Lakini khufwe abahonibwa ne tsingufu tsia Nyasaye, ne tsingufu tsiomwami, tsingufu tsia wenyanga tsitsa khurulana khumusalaba kwa Yesu Kristo. Wenyanga tsingufu otsirire imberi. Ulo washanje, tsingufu tsia toto tsitsa khurulana nende khumusalaba okwa Yesu Kristo. Wenyanga amasayo koko kabe nende tsingufu, henga khumusalaba kwa Yesu Kristo. Wenyanga obushirika bubwo bube nende tsingufu, henga khumusalaba kwa Yesu Kristo. Wenyanga litala lio libe nende amani, washanje, henga khumusalaba kwa Yesu Kristo. Omukambi washanje, wenyanga libukano lilio libe nende amani, libe nende amasinja malayi, henga khumusalaba kwa Yesu Kristo. Shichira amani koko, tsingufu tsitsio, eywe wahonibwa, obunyali bubwo burulanga khu Nyasaye. Abandu berushiranga amakhuwa keshialo. Abandu berushiranga obunyali bwabukhane mushialo muno. Obunyali bubwo burulanga hena washanje? Obunyali bubwo burula khu Nyasaye. Obunyali bubwo burula khu musalaba. Indakano ino ibolanga mbu mbu balia efwe lakhukambanga mustudio muno, ne nowulirisa injili, nobola mbu bakambi bano, emirwe chiabo chabiya. Omukambi uno ibulayo ekasi yindi anyala khukhola tawe. Nyasaye narumana omurumishi wuwe munzu mumwo okhubura mumitambo chino, yenyanga mbu onyole tsingufu etsiomusalaba. Shichira indakano ibolanga balia abatibanga. Indakano ino nomba amakhuwa kano amalayi, nomba habari tsiomusalaba, nobusiri khubo, lakini khufwe abawonebwa namani komwami. Omwami owashanje, wenyanga Nyasaye akhwesie amani. Isecret yokhuranga, amani koko, isiri yokhuranga, amani koko karulanga khumusalaba okwa Yesu Kristo. Washanje, wenya okhukasia litala lilio, ulira, litala lilio shilitsa okhukasibwa khubindu bindi ebielonga bieshialo shino tawe, ebilonje bieshialo shino tawe, lakini amani koko, litala lilio litsa okhukasibwa noba nomanyirisia mbu esie ndahonibwa, Omwami Yesu nomuhonia omwoyo kwanje, amani koko ketsa okhurulana khumusalaba kwa Yesu. Lichomo lia khabiri, Nyasaye akhumanyisinjia mbu obuheri bubwe burulananga khumusalaba. Owashanje, noba nohenga obulamu bubwo, ololanga mbu ko buli hotsia shiwinjisibungwa tawe, buli hotsia abandu bafwana shinga balakhwenyanga tawe. Obuheri obwatoto burulananga khumusalaba okwa Yesu Kristo. Inyanga ino ndenya khukalusie, mana khumanye ipicha ya Yesu, olwa yali nali khumusalaba, shingana olwa yanyakhana. Indakano ibolanga mbu ko, nohenga Warumi, Abaroma, omuliango kwa 5, olunyalo lutiti lwa 8. Indakano ibolanga mbu ko, ne Nyasaye yalolesia obuheri bubwe khwifwe. Nyasaye yalolesia obuheri bubwe khwiwe. Nyasaye alolesinjia obuheri bubwe khwiwe. Indakano ibolanga mbu ko, mbu ne Nyasaye yalolesia obuheri bubwe khwifwe. Omwami Yesu yetsomibwe, yalolesia obuheri bubwe khwifwe. Mbu olwa khwali khushili abononi, Yesu Kristo mwene yakhufwira khumusalaba. Olwa khwali khushili abononi, Omwami Yesu yetsomibwe. Lwa wali noshili omwifi, webanga ebindu bia abandu, Yesu nakhufwira khumusalaba. Wali omundu wa mamonyo, wali omundu sa wefimonyo, lakini Yesu yakhufwira khumusalaba. Shiwalola eshindu shiomundu tawe, lakini Yesu yakhufwira khumusalaba. Shiwalola ingubo yomundu namala okhubakala khumukoye tawe, lakini Yesu yakhufwira khumusalaba. Shiwalola eshindu shiomundu wabura tawe, lakini Yesu yakhufwira khumusalaba. Ula washanje khubolere, omusalaba kwa Yesu kuli nende obuheri mubulamu bubwo. Khuli nende abandu bakhabanga obuheri mushialo muno, abandu bakhabanga obuheri nende amapesa. Aundi abandu bakhabanga obuheri nende eshindu shietsele mu sponsor. Abandu bakhabanga obuheri mu sponsor. Ula washanje khubolere, obuheri bwa toto shiburulananga nende sponsor tawe. Obuheri bwa toto burulananga nende Nyasaye. Nyasaye yahana omwana womuterwa, yafwa khumusalaba. Nobuheri bwa toto burulananga khumusalaba kwa Yesu. Noba niwenyanga obuheri bwa toto, rula mubwononi bwomenyanga bwo, mana witse khumusalaba kwa Yesu, witse khobuhonia bunyolekhanga, orule mububeyi, orule mumakhuba kalakwanishe tawe, witse khumusalaba kwa Yesu, shichila obuheri bwa toto burulananga khumusalaba okwa Yesu Kristo. Indakano ibolanga khusomere Abaroma 5, olunyalo lutiti lwa 8, mbu Nyasaye yalolesia obuheri bubwe khwefwe. Yalolesia obuheri buno khwifwe, mbu olwa khwali khushiri mubionono, Kristo yakhufwira. Kristo yafwira ebionono bibio. Owashanje, omenyanga khubionono shira shina? Eshichira shina nomenyanga mubionono? Omenyanga mubionono shira oshiri okhuwuliramo injili, nomba omenyanga khubionono shira oli nende omurwe omumu? Noba noli nende omurwe omumu, oli omundu wokhwichinjimisia, oli omundu wokhubola buko, esie injili ndachiwulira emiaka eminji, shinyala okhukalukhasia obulamu bwanje tawe. Oli omundu wokhwichinjimisia, obolanga mbu kata abatsitsanga mukanisa shibali nende obwabukhani tawe. Mana lano wadecidere mbu shiwirushira Nyasaye tawe. Nditsire ekhukumbushe washanje mbu obuheri bwa toto burulananga khumusalaba kwa Yesu. Omusalaba kwa Yesu kuli nende obulamu bubwo bwa khasotso. Omusalaba kwa Yesu kuli nende obuheri bwa wenyanga. Haundi wakhasasia amapesa erwanyi iliya, wenyanga Nyasaye akhuloleserie, akhumanyisiekho ebindu mubukhala bubwo. Wenyanga olole amani ka Nyasaye, wenyanga olole obuheri bwa Nyasaye mubulamu bubwo. Ule khubole bwatoto washanje, Nyasaye alakhumanyisia obuheri bubwe khumusalaba kukwe. Omwami Yesu yetsomibwe. Na Yesu yafwa khumusalaba khulwa tsimbi tsitsio. Olafwa mutsimbi, mana obole shiwawulira injili ino tawe. Yesu yafwa khumusalaba shichira tsimbi tsitsio, shichira tsimbi tsianje, tsimbi tsitsio iwe. Yesu yafwa khumusalaba. Yabola buko, ndenyanga efwe kwa niaba yo washanje uno. Mana Yesu yamanyisia obuheri bubwe khumusalaba. Olindanga shina, owashanje? Olindanga shina, owashanje? Khwembanga olwimbo lundi mbu, olindanga shina? Olindanga, lindanga shi? Olindanga shina, owashanje? Tsinyanga tsiburanga, olindanga shina? Ilushira khumusalaba kwa Yesu. Olalola tsa abandu bawonibwa, mana obola, "Esi ndiliwonibwa omwaka kundi tawe." Ulo washanje, omenyanga mutsinyanga tsintinyu, tsinyanga tsiene tsiamakana. Iwe oli ena washanje? Omenyere endiena? Olindanga shina? Eulanga Roho Nyasaye nareba, iwe olindanga shina washanje? Wakhakambirwa injili emiaka eminji, olindanga shina kuka? Olindanga shina kukhu? Olindanga shina senje? Olindanga shina omusiani wefwe? Olindanga shina mwana wanje? Olindanga shina iwe mukhaye? Olindanga shina iwe mwana? Olindanga shina? Tsinyanga tsimala okhuwa, khwirushire omusalaba kwa Yesu. Injili yomusalaba ni injili ya katoto. Injili yomusalaba shili injili yobubeyi tawe. Olindanga shina washanje? Obuheri bwa Nyasaye buloleshe khumusalaba kwa Mwami. Likhuwa lia khataru, Nyasaye akhurusinjia mubulamu. Nyasaye akhurusinjia mubulamu obwokhutsunwa khumusalaba kwomwana we Yesu Kristo. Owashanje, wakhamenya mubutsuni, omwoyo kukwo kwasitowa, omwoyo kukwo nomusiro, wakhamenya mubutsuni washanje, yani buli khase, buli labushia, omwoyo kukwo nende likonzo, oli nende likonzo omwoyo kukwo washanje, okora okhole shina tawe, omenyanga mubutsuni, omenyanga omwoyo kwo kwekunja, Omenyanga mu bitterness bwekukwo, okorwa okhole shina tawe. Omenyanga mu bulwale washanje. Bakhubolele buko, lero bulwale buno nobwo mwitala bwenyu. Aundi kukayo yafwa nende asthma, aundi nyakukhuliyo yafwa nende cancer. Lero bakhupimile nibakhubolela buko, khandi wesi witsa okhufwa nende obulwale bwene buno. Bakhubolele buko, eshida yiyo, oli nende stress, oli nende stress. Bulano buno shingala omukamba khukambiranga, oli nende ulcers, ikhunyasinjia, ikhurera asi khwigunia, okone, okorwa okhole shina tawe, okorwa ochachire ena tawe, oli nende obuchungu mubulamu bubwo, oli nende obululu mubulamu bubwo, oli nende obuchungu mubulamu bubwo. Ule khubola washanje, Nyasaye yenyanga akhurusie mubuchungu bulia. Nyasaye yenyanga akhurusie mubutsuni bwolimwo okhubira khumusalaba kukwe. Indakano ibolanga, Omwami Yesu etsomebwe. Indakano ibolanga mu Isaya, omuliango nokwa 53, olunyalo lutiti lwa 4. Mbu bwatoto yabukula obuchungu bwefwe, yabukula obutsuni bwefwe. Omwami Yesu etsomibwe, yabukula obutsuni bwefwe, mana ye mwene yabukula, nachinga ye mwene. Omwami Yesu etsomibwe. Abandu, yani yakholelwa buli shindu, yanyekwa, nalasokha, bamutsukhakho amatsi, nibamutsukhakho amatoyi, nibamunyeka amanyeko kosi, shichira iwe washanje. Yesu uno yabukula obutsuni bubwo khumusalaba. Inyanga ino ndenya khubolera buko washanje, Yesu amala khubukula obutsuni bubwo. Yesu abukule obutsuni bubwo. Olabola mbu ko, esie hali ino ndakhamenya ninayo miaka eminji, ndilifwa ninayo tawe. Nyasaye arumire khubolere mbu ehali olimwo iyo, ndenyanga ochibukule, mana ohesie Yesu. Bukula hali iyo iyo, ohesie Yesu. Shichira indakano ibolanga mbu yabukula amalwale kosi pe. Mumateso ka Yesu Kristo khwanyola okhuwona, mukhuteswa khukhwe khwanyola okhuwona. Owashanje ule khubolere, Nyasaye yenyanga muko makhuba koburanga mwokalia, akobutsuni mubulamu bubwo, obe unyala okhuwona. Bukula abundu okone ali owashanje, emanyire okone khwigunia, emanyire wikhale amuliango, emanyire olindanga, ohenga tsa geti, ohenganga obukhonyi bubwo naburule ena. Ule washanje, Nyasaye arumire khubolere mbu inyanga ino, noba nochingula tsimoni tsitsio, nohenga khuye, yetsa okhuhesia omulembe, yetsa okhuhesia omulembe okhubirira khumusalaba kukwe. Omusalaba kwa Yesu Kristo nomusalaba kwa toto, shikuli shingana omusalaba okuchorwa nende omwana womundu tawe. Washanje, Yesu yamala yabola buko, khumusalaba kosi pe kawere, khumusalaba kosi pe kawa. Owashanje, nenye khubolere mbu obuchungu bwobirangamwo, Nyasaye akhurusinjamwo, Nyasaye akhurusinja mubuchungu bulia, shichira ekasi yosi pe yawa khumusalaba kwa Yesu Kristo. Yesu akhurusinjia mubulamu bwobutsuni khumusalaba. Noba wenyanga okhurula mubulamu bwobutsuni, wiyame inyanga ino, mana obole buko, obwatoto, ndakhamenya muhali ino miaka eminji, ndakhanyakhana oluwono, ndakhanyakhana oluwono, ndakhasasia amapesa, ndakhachenda mutsihospital, shendolanga obwabukhani tawe, lakini lero ndenyanga ende obusubiri khwikhuwa lia Nyasaye lino, ndenyanga embe ende obusubiri bwanje nende omurumishi wa Nyasaye khwikhuwa lia Nyasaye lino, mana emanyirisie mbu obuchungu bwendi nabwo buno, emanyire wakhachenda mutsihospital, emanyire wakhasasia amapesa amanji, lakini Nyasaye arumire khubolere mbu owashanje, inyanga ino parakho ekasi ya Yesu yakhola khumusalaba. Yesu yachinga obuchungu bubwo, nabola mbu ko, kosi pe kamalire okhuwa. Neshina eshiolanga neshitinyu mubulamu bubwo inyanga ino? Ulo washanje, Yesu yabukula. Owashanje, lekha khubolere, omanyire ne nohenga obulamu bubwo, ne shinga nebindu bwakhakhola mushialo muno, ebionono biakhakhola mushialo muno, okwanishe mbu obe nonyala khuhebwa punishment isiro yene ya makana, shichira ebionono biokholanga buli nyanga. Kata nohenga owashio nende tsimoni tsimbi, nebionono. Noba nohenga omukambi ukambanga uno, mana obole bulero uno akambanga ariena, engambanga shira shingala Nyasaye ambesia amani. Noba nohenga mana obole buko, shibula shiokhubolanga tawe, nebionono. Noba nohenga omwana washio natsirire imberi, mana opare obubi mwakukwo, nebionono. Ebionono eshindu shifwana shiriena? Noba nokhola eshindu eshili kinyume nende shingala Nyasaye yenyanga, nebionono. Owashanje, lekha khubolere, Yesu layetsa khubira khumusalaba. Yesu layetsa yabukula punishment, yabukula epunishment yali yiyo. Kalinji bochapwe biboko, kalinji boteswe, kalinji bokhupwe kata amachina khulwa ebionono bibio. Lakini Yesu yamala nabola mbu ko, mulamuchape tawe. Ndenyanga esinjire hakari wuwe nende Nyasaye. Inyanga ino Nyasaye asinjire hakari wuwo. Omwami Yesu yetsomibwe. Indakano ibolanga mbu ko, Yesu mwene yetukha ebionono biefwe. Omwami Yesu yetsomibwe. Yesu mwene yetukha ebionono biefwe. Yesu yetukhanga ebionono bibio inyanga ino washanje. Makhuba kandi buko, Yesu achinjire amakhuba kowakhola kalia kosi pe. Owashanje ule khubolere, kata noba were omundu, Nyasaye alakhubera tsimbabasi. Kata noba weba omukunda kwa washio, Nyasaye alakhubera tsimbabasi. Olabola mbu esie ko, bubulakho ebionono ebia Nyasaye anyala khumbera tawe. Ule owashanje ule khubolere, ebionono bibio bilia, kata niba biunyanga bifwana biriena, Nyasaye achinjire amakhuba kalia kosi pe. Mana epoint ya khane, ndenyanga khumanyisia owashanje mbu omusalaba kwa Yesu Kristo, shingana indakano ibolanga mbu Yesu omwene yetukha ebionono biefwe mumubiri kukwe khumusalaba. Yetukha ebionono biefwe khumubiri kukwe khumusalaba. Mbu efwe abakholanga ebionono khubetsenje mwoyo khubulunjishi. Omwami Yesu yetsomibwe. Khubetsenje mwoyo mubulunjishi khumakhupache ke, mana khuwonibwe. Khubetsenje mwoyo mubulunjishi khumakhupache keke. Uli owashanje, Yesu yakhupakwa, amakhupache ka Yesu karusie punishment yo yali yiyo. Ne lano washanje, shokwanisha otsilile okhumenya mu punishment ta. Shokwanisha otsilile okhumenya hasi wa tsilana tsiolimwo tawe. Shokwanisha otsilile okhumenya hasi wa umbrella yebionono biwakhola, noba kukayo yakhola ebionono tawe. Shokwanisha otsilile okhumenya hasi woburumwa bwa shetani tawe. Amakhupache ka Yesu kakhurusiria epunishment yali ninayo mubulamu bubwo. Nikhuhenga indakano shinga nibolanga Wakorintho bakhabiri, omuliango lwa 5, olunyalo olwa 21. Indakano ibolanga mumakhupache ka Yesu, punishment yakhwali ninayo, nomba lilako lyali lyabisibwa, esheria, lilako elyali lyabisibwa, mbu lazima okhula ofwe nokhola ebionono. Yesu layetsa mutsimbabasi tsitsie, amakhupache keke, yakhupwa khumusalaba, yalira, "Eloi, Eloi, lama sabakitani?" Nyasaye wanje, Nyasaye wanje, Nyasaye wanje, Nyasaye wanje. Ule washanje, manyire oliranga esaino mumakhuba koburangamwo. Lakini Yesu yali khumusalaba, nabola, "Eloi, Eloi, lama sabakitani?" Ule washanje, amakhupache ka Yesu, Omwami Yesu yetsomibwe. Khwembanga olwimbo lundi ngohiyo khale, nohenga amakhono komwami namatsayi konyene, nohenga omurwe komwami namatsayi konyene, nohenga efirenje fiomwami namatsayi konyene, nohenga buli habundu emisimari chatsoma khu Yesu, buli habundu yahulira obuchungu, yakhupakwa shichira iwe. Yesu yakhupakwa shichira iwe. Kata noba noli omundu oulatsitsanga mukanisa tawe, lakini ouliranga injili ino, Yesu yakhupakwa shichira iwe khumusalaba kwa Yesu. Omusalaba kwa Yesu shikwali kwolwana tawe. Omusalaba kwa Yesu shikwali kwolungoyi tawe. Omusalaba kwa Yesu shikwali kwombayo tawe, washanje. Omusalaba kwa Yesu kwali kwokhurera obuhonia mwitala mumwo. Omwami Yesu yetsomibwe, wakhamenya tsa muko, esie ndamenya khumakhupa cheka kobulosi, lakini ndenya khubole buko, Yesu yakhupakwa, amakhupa cheka Yesu kakhweresinjia obulunjishi, amakhupa cheka Yesu kakhwesinjia obulunjishi. Owashanje ule khubole, amakhupa cheka Yesu kakhwesinjia obulunjishi, amakhupa cheka Omwami khumusalaba kwa Yesu kakhwesinjia obulunjishi. Wenyanga obulunjishi bwa toto, ndenyanga omanyirisie amakhupa cheka Yesu kakhweresia obulunjishi. Eyo wahonibwa, olafwa omwoyo tawe. Mama ule khubolere, abasho bakhunyekanga, noba nochinganga eBible, notsia mukanisa buli asubuhi, notsia wekanisa, abasho bakhunyekanga, babolanga yotsa mukanisa, lakini abana bo batandabana. Owashanje ule khubolere, tsinyanga tsitsanga, betsa okhuchaka okhulola tsingufu tsiomwami mubulamu bubwo, shichira tsingufu tsili khumusalaba kwa Nyasaye, tsingufu tsili khumusalaba okwa Yesu Kristo. Amakhupache komwami, noba nolola amakhupache komwami, noba nolola amakhupache ka Yesu Kristo, shwitsa khukora injira tawe. Shwitsa khukora injira tawe, washanje. Ndekhe khubolere, shwitsa khukora injira tawe, shwitsa khukora injira tawe. Omusiani wefwe, rula mumalwa. Omusiani wefwe, rula mutsinzaka tsiolimwo itso. Omusiani wefwe, rula mumusokoto kukhu khumiaka chichio. Oshiri mubusa, oshiri mubusa. Oyo abandu bakhwesia oluyali, oli nyakukhulu fulani, lakini oshili mubusa, oshili chendane nolukata khumunwa. Nyasaye arumile khubole, rusia olukata khumunwa, rusia imbaki yomunwa kukwo. Omwami Yesu etsomibwe, tsinyanga tsiakhola, orusie imbaki khumunwa. Omwami Yesu etsomibwe. Eshindu shoba nolia, mana shichache khukwisia asi, neshindu eshilayi? Wirebe khuwo. Noba nolia eshiokhulia, olie omwoko, mana omwoko kukhwisia asi, nomwoko nomulayi? Olie lipwoni, mana lipwoni likhwisia asi, ne lipwoni lilayi? Okwanishe olie lipwoni lilia? Tawe, owashanje. Nyasaye yahana Yesu, omwana wuwe omuterwa khumusalaba, mana nafwa amakhupache keke, kachira khwanyola access yokhwinjira mubwami obwo mwikulu. Ndenye khubola washanje, lemba netsa okhusaya nawe, mbu Nyasaye atsanga okhuheresia freedom, nomba Nyasaye atsanga okhufungula obulamu bubwo. Otsanga okhufungulwa. Nyasaye atsanga okhuleshera. Nyasaye atsanga okhuleshera ebionono bibio. Ndakano ibolanga mbu khwanyola obulesheri. Khwanyola obulesheri okhuburira khubwami obwa Yesu yakhweresia. Wenyanga ochiri noli omulakhule, Nyasaye atsanga okhulakhula tsingufu tsitsie mubulamu bubwo. Hosi paoba noli, ndenyanga owashanje, ochingule omukhono kukwo ohenje khu TV, mana khusaye halala nawe, chira Nyasaye atsanga okhulakhula, otsanga okhulakhulwa. Shetani yali yakhutira bulamu bubwo, lakini Nyasaye atsanga okhulakhula mulira Yesu Kristo. Shetani yali yatira omubiri kukwo, shetani yali yatira amaparo koko, lakini ndakano ibolanga mbu witsa okhulakhulwa, noba nomanyirisia obwatoto, nomanyirisia obwatoto, witsa okhuba omulakhule, na witsa okhuba omulakhule watoto. Ndenya khusala nawe. Nabwene Omwami Nyasaye Papa, iwe niwalonga likulu nende eshialo, nolonga mama uno, nolonga papa uno, nolonga omwana uno, nolonga omusiani uno. Nokhurula mushialo shino, Omwami wefwe. Ndakhasungana likhuwa lilio, Omwami Nyasaye, shingana la umberesiye, khwenjekho tsingufu etsili khumusalaba, mana amakhuwa makhongo akokholanga khumusalaba kukwo. Omwami, ndakhahana likhuwa lino, ekhusayanga Papa, shingana lomulimi atsitsanga namitsa imbegu mumukunda. Omwami, ndakhamitsa imwo khubana bobo. Lola Omwami Nyasaye, khuli nende ulia ushili khubakho nende uhusiano bwosi bwosi nende Omwami Nyasaye tawe. Ekhusayanga Omwami Nyasaye Papa, omukalusie, mana alole tsingufu etsili khumusalaba. Omwami, enjingulanga omukhono kuno nekhusaya mbu abandu bamanyirisie tsingufu etsili khumusalaba. Washanje oli aliya, umbulirisinjia, noshili khuhonibwa tawe, ndenyanga osaye okalushira amasayo kano inyuma wanje. Bola, Omwami Nyasaye, ekhukalushira oluyali, ndakhawulirisia likhuwa lilio, mbu khuli nende tsingufu tsiobuhonia khumusalaba kwa Yesu Kristo. Okhuchaka nyanga ino, ehonibungwa, shetani nende mipango chichio shekhwenya tawe. Okhuchaka nyanga ino, endi omwana wa Nyasaye. Okhuchaka nyanga ino, ehonibwe, nditsa okhukhaba likanisa elia toto, mana esinjire mubusubiri bwanje. Okhuchaka nyanga ino, endi omuhonia. Na Omwami Yesu yahonia omwoyo kwanje. Esaba kano nisubiri mulira lia Yesu Kristo, Omwami wefwe. Amina. Owashanje, noba nosayire amasayo yako, ndenya okhaba likanisa ahambi hoba noli, khaba likanisa, tsia mwikanisa, obole omukambi ohonibwe, mana omukambi achende nawe, akhumanye tsinjira tsiomwami, akhumanye shingala witsa okhuba nende amasinji amalayi mubulamu bubwo bwobukristayo, mana Nyasaye yetsa okhuloleshera mubulamu bubwo. Wikombanga khusaya halala nawe, enamba yanje ili khu TV iyo, owashanje, bukula enamba iyo, 0724 34 99 41. Engalushiranga washanje, 0724 34 99 41. Washanje, Nyasaye akhulinde, mana obe nende ebise bilayi mu tsimbabasi tsiomwami. Nyasaye abe halala nawe, khandi okhwakana olundi tsimbabasi tsiomwami. Itsulira likhuwa lino, omusalaba okwomwami kuli nende obuhonia. Murio muno, Nyasaye amulinde. Karibu Mwami, mu mwoyo kwanje. Karibu Mwami, mu mwoyo. Murio muno omulirisi wanje, hosi paho oba noli, nekhushesie Omwami Yesu yetsomibwe. Amera kanje nesie Apostle Robinson Anguba, nendi omwimeri wa Kabuvit Pastors Network. Kabuvit Pastors Network khureranga abakambi bosi behalala khurula mu tsicounty tsiefwe tsirano. Na khunyolanga obuyangu buno khulwa khurera likhuwa lia Nyasaye mu TV yefwe ya Western Nyota TV. Washanje hosi paho oba noli, ndenya obukule obuyangu bubwo okhurula saa 1 na asubuhi mpaka saa 1:30 mabwibwi asubuhi. Wulirisia likhuwa lia Nyasaye, mana Nyasaye yetsa khuchenda mubulamu bubwo. Olachweya tawe, Nyasaye abe halala nawe. Murio muno khulwa khumbulirisia. Western Nyota TV. Ano niwo. Mwami.